ka pātai hau ki tēnei o nō mō wai? O te iwi katoa. Hei hoa kua rongo koutou i te iwi katoa. E whakamārama atu nei ki a koutou mō tēnei ingoa o tēnei whare, o Whare Mara. Nō reira ka whakatuwherahia atu tōna ingoa kei waenganui i a koutou. Kia pūmau ai ngā whakaaro o te iwi mō tēnei whare e tū nei, hei ruruhautanga mō rātou, mō te iwi katoa. Nō reira e iho ai runga i te ingoa o te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu. He rā ana he rā pono, māu anō rā te māngai kei roto hei tautoko mai, āianei, ake nei ake. Āe. Ka pā taku ringaringa ki runga i ēnei kūwaha, i runga i te ingoa o te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu, me ngā anahera pono, ko te māngai kei roto hei tautoko mai i tēnei whare a Whare Mārama, āianei, ake nei ake.